Coucou la team, j'espère que vous allez bien, je suis extrêmement content de vous revoir. Aujourd'hui, je fais pas trop de bruit parce qu'il y a Malo qui dort là-bas. Ne faites pas gaffe, il y a un peu de bordel. Aujourd'hui, on va vous faire une recette. Oh là là, Malo qui se réveille. On va vous faire une recette les gars, incroyable. On va vous faire des petits tacos mexicanos. Les gars, ça va être une recette de folie. Malo qui sort de son hibernation, c'est un événement à voir dans une vidéo. On va directement commencer avec la viande qui va cuire pendant 2 heures les gars. C'est pour ça il est assez tôt, il est 19h15. On va se mettre directement sur la viande, c'est parti. Du coup les gars, on a fait quoi? On a pris une petite plaquette de beurre entière et on l'a mis dans la casserole parce qu'on va venir cuire notre viande de porc. On va la frire en fait dans une bol liquide de beurre et d'huile d'olive. On va rajouter de l'huile d'olive pour condenser et éviter que le beurre brûle les gars. Et la team, regardez, notre beurre, notre huile, il est dans la poêle, ça commence à chauffer un petit peu et on va directement venir prendre notre petit porc et on va le déposer gentiment. Les gars, c'est là qu'on n'est pas sûr de ce qu'on fait, mais ça devrait faire un résultat très très délicieux. Là comme ça on dirait pas, ça peut faire peur au premier abord. Il faut se méfier de l'eau qui dort. Et on va laisser ça reposer les gars pendant très longtemps, pendant 2 heures. 2 heures on va dire. Je vous dirai plus précisément. Mais les gars ça va faire un bon boulot. Et voilà, on se retrouve dès que c'est prêt les gars. Ok les gars, alors on vient d'enlever les bails, ça fait 1h30 et on a remué toutes les 30 minutes. Ça ressemble à ça. C'était pas exactement censé ressembler à ça. Ça s'effiloche pas de ouf. Ça veut dire que je vais le détailler, je vais le découper en bien. Et après, on va faire refrire. Et cette fois, haute température la team. Restez branchés. J'ai rien dit, les gars. En vrai, ça s'est filoché pas mal. J'ai mis 1 seconde à faire ça. Et hop, ça repart dans le même huile. On va faire chauffer. Et ça va partir, les gars. Faut que ce soit bien croustillant cette fois. Les gars, je vous raconte pas l'odeur. Là, c'est en train de donner quelque chose. Là, la confiance, elle est en train de remonter à bloc. J'ai carrément envie de sauter dedans, là. Ça sent trop bon. Et là, on a la vision. Là, on est branché, les gars. C'est comme ça, les gars. C'est comme ça, les gars. Les gars. Branchez. Là, la team, regardez. Ça sort de la poêle. J'ai mis ça à refroidir tranquillement. Et faut préparer le reste des accoutrements, les gars. Toutes les tomates, tout ça, faut préparer. Nous, on n'a pas eu le temps parce que les œufs sont passés. On va préparer ça en bien, les gars, vous inquiétez pas. Et ouais, du coup, la team, mes acolytes m'ont rejoint. Je suis avec Elliot et Raph. Et on est actuellement en train de découper tout ce qui est légumes. Là-bas, on a fait tous les oignons. On est en train de le cuire. Là, tout ce qui est tomates. Là, tout ce qui est oignons rouges, crus. Je vais découper ça pour Malo. Et les gars, ça se passe plutôt bien. On va directement se retrouver pour l'assemblage très prochainement, les gars. Ouais. Regardez-moi cette table, regardez-moi cette toute beauté. Là, les gars, on a fait maison des petits tacos. Regardez comment ils sont d'art. Après, les couleurs sur mon téléphone, elles sont bizarres. Là, on a fait les tomates, des oignons crus, des oignons caramélisados, la viande. Raph est en train de nous faire sa petite création. On a du guax avec le petit coloc. Le coloc Elliot en personne. Il kiffe, il adore. Elle est bourgue la bouche. Il fait son petit art. Ah ouais, j'aime bien moi. On attend Malo et on va se déguster ça en bien bas Banks. Olé! Papa. Allez! Moi je mettais l'ambiance, ouais, je dis allez! Arriva! Ah non! Eh oui! Bah! Quelle grâce. Non, c'est bon. Je veux goûter, c'est la fraise. Moi, je suis un peu gourmand. Non, les gars, expliquez-moi comment on fait des. C'est trop bon. Comment on fait? Ouais, c'est assuré ça. Quelle grâce. Qui fait le premier tacos, les gars? Qui fait le premier? Ah ouais, faut se lancer là. Allez, vas-y, je vais. Allez. Je vais. Une démonstration. Il prend son petit taco. Vamos, andale. Allez. Qu'est-ce qu'il nous consomme? Qu'est-ce qu'on met Allez. Guacamole, la carne
El cerdo. Allez, ándale. Venga, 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 venga. La patatina. Vamos, vamos. La chipotle. Ándale, ándale. La comida. ¡Ole! La fuente, la fuente. C'était trop bon la team, on savait déjà. Ah. Il est où? Il est où? Il est tombé. Regardez comme il est congestionné. Cet animal, cet orang-outan. C'est une masterclass là-dessus. C'est une masterclass. C'est parti les teams, je vais faire le mien aussi. Mira de este taco, por favor, está pieno, vamos, ándale. Non, arrêtez la vidéo, arrêtez la vidéo. Attention, on se croirait à Crazy Groove les gars, c'est tac au tac. Les gars, excellent. Prenez une bande de petits colocs, faites cette recette et régalez-vous les gars. Là on est au Mexique là. Sur ce, on se retrouve sur une très prochaine vidéo les gars. Ça m'a été très plaisir de vous retrouver. C'était Chef Josco, Babanks. Allez! Silence, ça tourne. Et l'équipe, regardez ce qu'on a. Nous avons le dernier Pandoro de la saison. 27 février les gars. Wesh. Dans 2 heures je dois rendre mon rattrapage. Mais on est là à profiter, à disfrutar de la vida, por favor. Et il nous manquait ce dernier Pandoro. On attendait d'être tous réunis en bien. On attendait la bonne occasion. Et là les gars, on a dégainé il Pandoro. Chiche. Putain ouais. L'enfant est né. Il est là. Et là je vais vous apprendre la culture italienne un petit peu comment on fait. Comment on fait, est-ce que vous savez? Ouh. Tu vois ça? C'est du sucre. Oh là. Ça se sent. Oh, c'est joli, hein. En italien on fait comment les gars? On Tu prends le sucre, vas-y, et tu mets tout. Ah ouais, il connaît la technique. Aïe aïe. Faut être un adulte expérimenté pour le faire. Ouais. J'ai le Là tu mets tout et là, le move va être très technique. Là c'est du geste technique de qualité. Tu prends, tu fermes, tu tournes et tu secoues gros. Et tu secoues, c'est la coupe du monde, c'est la Coppa del Mondo. Il Pandoro.
Et là les gars, on a un bon pandore de qualité. Et on va se le découper en bien, faire une bonne dégustation à Reims, Champagne, Ardennes. Une tequila. Là on ouvre comme ça. Oh. Non, on tourne. Oh bien Guy. On prend le couteau les gars. Et on coupe délicatement. Délicatesse 3, il faut que le couteau il soit enchanté. Hein. Regardez, Oh. ah, il est bien fait, il est bien. Il monte ça un fromage frère. Ah, perché ti amo. Attention. Na. Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, e chi non salta è un goppo juventino, la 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 Mesdames, vous allez trouver le coquet que j'ai caché dans le bâtiment Chiamo. Vola si sa, peppinato si va, e vola perché, e vola amore non c'è, una sola canzone, per dar confusione fuori e dentro di me. Peppinato si va. L'amore non c'è. Le deuxième. Per far confusione fuori e dentro di me. C'est quoi? No. Perché ti amo, se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. mi forte, che stammi più vicino, è così bello. Il neige, il pleut mais il pleut blanc. Ah, doucement. C'est doux. Vola si sa, sempre brillando si va. Vola con me, il mondo è nato per te. Se l'amore non c'è, On l'a perdu. una canzone per far confusione fuori